Bydd y cyflwyniad hwn yn rhoi trosolwg byr i chi o gynllunio morol a chynllun morol Cenedlaethol Cymru. Ar y 12 o Dachwedd 2009, daeth Deddfwn Môr a Mynediad i'r Arfordir i Rym, gan ddarparu'r sail statudol i'r gyfundrefn arweinir gan gynlluniau ar gyfer rheoli dyfroedd arfordirol yn y Deyrnas Unedig. Dechreuodd y gyfundrefn cynllunio morol ym mis Mawrth 2011, pan fabwysiadodd 4 gweinyddiaeth y Deyrnas Unedig ddatganiad polisi morol y Deyrnas Unedig. Mae'r datganiad hwn yn darparu'r cyd-destun polisi lefel uchel y mae cynlluniau morol wedi cael ei datblygu ynddo, ac yn amlinellu'r fframwaith ar gyfer paratoi cynlluniau morol a gwneud penderfyniadau sy'n effeithio ar yr amgylchedd morol. Mae'n cynnwys gweledigaeth y Deyrnas Unedig gyfan ar gyfer cefnforaeth glân, iach, diogel, cynhyrchiol a biolegol amrywiol. Mae hefyd yn rhoi'r cyd-destun polisi lefel uchel ar gyfer datblygu, gweithredu, monitro a diwygio cynlluniau morol cenedlaethol ac is-genedlaethol, ac yn sicrhau cysondeb priodol o fewn cynlluniau morol ar draws ardal forol y Deyrnas Unedig. Mae'r sleid hon o roi'r hierarchaidd ddeddfwriaethol sy'n dangos y ffordd y cafodd cynllun morol cenedlaethol Cymru ddatblygu, gan ddeillio Ddeddfwn Môr a Mynediad i'r Arfordir 2009 i ddatganiad polisi morol 2011 a chynllun morol cenedlaethol Cymru a gafodd ei fabwysiadu mis Tachwedd 2019. Gan fod y cynllun bellach ar waith, mae rhaid i awdurdodau cyhoeddus ei ystyried pan fyddan nhw'n gwneud penderfyniadau o dan adran 58 o Ddeddfwn Môr a Mynediad i'r Arfordir. Mae cynllunio morol yn y Deyrnas Unedig yn swyddogaeth sydd wedi datganoli. Mae Gweinidogion Cymru'n gyfrifol am baratoi cynllun morol ar gyfer dyfroedd Cymru wedi huwcholeo mewn glas ar y map. Mae'r gwahanol lywodraethau wedi bod yn gweithio'n agos yn ystod y blynyddoedd ddiwethaf i sicrhau bod ein cyfundrefnau'n cynllunio'n ategu i gilydd, gan fod yr amserlen ar gyfer datblygu pob un wedi bod rhywfaint yn wahanol. Mae Ardal Cynllun Morol Cymru'n gyfagos â 2 o'r ambarthau morol Lloegr, Ardal Cynllun Gogledd o'r Llewin Lloegr ac Ardal Cynllun De o'r Llewin Lloegr. Ymgynghorwyd ar gynlluniau drafft ar gyfer y rhanbarthau hyn yng Ngwanwyn 2020. Mae'r ardal hefyd y rhannu ffiniau a Gogledd Iwerddon yn Ismanaw a Gweriniaeth Iwerddon. Cynhaliodd Gweriniaeth Iwerddon ymgynghoriad ar ei cynllun yn y Gwanwyn hefyd. Mae Ardal Cynllun Morol Cymru'n cynnwys tua 32,000 km sgwâr o fôr a thua 2,120 km o'r afordir. Mae'r cynllun hwn yn cynnwys mewn un ddogfen sengl ardal y glannau, sef o ban llanw gymedrig o gor llanw hyd at bellter o 12 milltir forol, ac ardal y môr mawr ydy hwnt i 12 milltir forol. Oni bai nodi'r yn wahanol, mae'r polisiau yn y cynllun hwn yn berthnasol i'r ddau ranbarth. Mae'r gwaith o reoli gweithgareddau Nyfroedd Cymru wedi rannu rhwng swyddogaethau gedwyr a swyddogaethau datganoledig. Mae Gweinidogion Cymru'n gyfrifol am rai swyddogaethau, ac mae'r cyfrifoldeb am swyddogaethau eraill, megis amddiffyn a datblygiadau mawr, wedi cadw gan Lywodraeth y Deyrnas Unedig. Mae'r cynllun wedi cael ei fabwysiadu gyda chytundeb ysgrifennydd gwladol Lywodraeth y Deyrnas Unedig dros yr amgylchedd bwyd a materion gwledig. Mae'r cynllun yn ystyried yr 20 mlynedd nesaf wrth gydnabod y bydd angen cynllunio rhai gweithgareddau tu hwnt i'r cyfnod hwn, a'i bod yn debyg y bydd eraill yn newid yn sylweddol yn ystod oes y cynllun. Mae monitro cadrodd ar effeithiolrwydd y cynllun yn un o fynion statudol Ddeddfwn Môr a Mynediad i'r Arfordir, ac mae'n gan bwysig yn y broses cynllunio. Byddwn yn adolygu ac yn adrodd ar effeithiau'r polisiau yn y cynllun hwn bob tair mlynedd o leiaf. Mae Llywodraeth Cymru yn gyfrifol am ddatblygu cynllun morol ar gyfer rhanbarth y glannau a'r rhanbarth y môr mawr. Mae'r fframwaith datblygu cenedlaethol yn gynllun newydd datblygu tirol sy'n estyn hyd at y marc distill cymedrig, a bydd yn pennu'r cyfeiriad ar gyfer datblygiadau yng Nghymru am y cyfnod rhwng 2020 i 2040. Bydd y fframwaith datblygu cenedlaethol a cynllun morol cenedlaethol Cymru yn nodi cyfleoedd ac yn lliwio datblygiadau ar y tir ac ar y môr, gan gefnogi'r gwaith o wneud penderfyniadau integredig a chydweithio dros rhyngwynebau a ffiniau rhwng y môr a'r tir. Mae hyn yn golygu y bydd cyfundrefnau cynllunio'n gorgyffwrdd. Rydyn ni wedi darparu ffeithlin,
y mae rhai rhan ohono'n cael ei ddangos ar y sleid hon, i ddangos y gorgyffwrdd rhwng y cyfundrefnau cynllunio, a gellir cael mynediad at y ffeislun drwy'r ddolen ar y sgrin. Mae hefyd yn bwysig bod y cynllun yn rhyngweithio a chyfundrefnau cynllunio eraill yn y Deyrnas Unedig, ac ar cynlluniau morol sy'n cael ei datblygu gan lywodraethau cyfagos, gan fod nifer o faterion cyffredin yn yr ardaloedd trawsfiniol. Felly, pam rydyn ni'n llunio cynlluniau morol yn y lle cyntaf? Mae Ardal Forol Cymru yn cynnwys adnoddau amrywiol a gwerthfawr y mae'n llesiant yn dibynnu arnyn nhw. Mae Llywodraeth Cymru yn ymgymryd â chynllunio morol er mwyn rheoli ein moroedd mewn modd cynaliadwy gan helpu sicrhau bod yn iach ac yn gydnerth er bydd y Genhedlaeth Bresennol a Chenedlaethau'r Dyfodol. Fel y gallwch weld o'r ail lluniau ar y sgrin, mae nifer o weithgareddau'n cael eu cynnal yn ein moroedd gan cynnwys pysgota, gweithgareddau twristiaeth, cynhyrchu ynni a cheblau telegyfathrebu ar wely'r môr. Mae'r holl weithgareddau hyn yn rhannu llean ecosystemau morol. Tan yn ddiweddar, roedd penderfyniadau'n cael eu gwneud ar y sail y gyntaf i'r felin. Bydd cynlluniau morol yn ein helpu i reoli'r galw cynnyddol am le, ac yn helpu ddatblygu cynigion morol mewn modd sy'n ategu gilydd. Bydd cynllun morol yn rhoi fframwaith ar gyfer penderfyniadau sy'n effeithio ar yr amgylchedd morol. Er mwyn hyrwyddo datblygu cynaliadwy ac i ddiogelu llesiant cenedlaethau'r dyfodol, ein ffordd o fyw a'n hamgylchedd naturiol, mae Llywodraeth Cymru wedi cyflwyno dau ddarn o ddeddfwriaeth. Mae ddedd llesiant cenedlaethau'r dyfodol 2015 neu gwneud yn ofynol i gyrff gyhoeddus ddatblygu mewn modd cynaliadwy a gweithio i wella llesiant economaidd, cymdeithasol a ddiwylliannol Cymru drwy'r saith nod llesiant. Mae deddf amgylchedd 2016 yn ei gwneud yn ofynol i awdurdodau cyhoeddus hyrwyddo cydnerthedd ecosystemau a chynnal a gwella bio amrywiaeth. Bydd hyn yn unol â'r polisi adnoddau naturiol a bydd y gwaith hwn yn cael ei wneuddu drwy ddatganiadau ardal a'i fesur drwy sail dystiolaeth ar gyfer sefyllfa adnoddau naturiol. Gan fod Cynllun Morol Cenedlaethol Cymru wedi cael ei ddatblygu yn unol â deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol ac egwyddorion rheoli adnoddau naturiol yn gynaliadwy, bydd gwneud penderfyniadau'n unol ac egwyddorion y cynllun yn helpu cyrff gyhoeddus i gyflawni eu rhwymedigaethau o dan y ddwy ddeddf. Beth yw pwrpas cynllunio morol? Bydd cynllunio morol yn cyfnogi'r gwaith o reoli ein moroedd mewn modd cynaliadwy, gan ystyried materion economaidd, cymdeithasol ac amgylcheddol. Mae gweledigaeth amcanion a pholisïau y cynllun yn annog penderfynwyr a defnyddwyr i wneud penderfyniadau mwy cyson ac ar sail tystiolaeth, ac i ddefnyddio adnoddau morol mewn modd cynaliadwy. Mae'n ystyriaeth newydd ar gyfer awdurdodau cyhoeddus perthnasol wrth wneud penderfyniadau y mae'n posib y byddan nhw'n ffeithio ar ardal y cynllun. Bydd gweledigaeth, polisïau ac amcanion y cynllun morol yn sicrhau bod y rhai sy'n gwneud penderfyniadau yn yr amgylchedd hwn, fel datblygwyr sy'n cyflwyno cynigion a'r awdurdodau sy'n gwneud penderfyniadau ynghylch y cynigion hyn, yn gwneud hynny mewn modd cynaliadwy. Bydd y cynllun ynghyd â dogfennau cynllunio eraill yn gosod fframwaith ar gyfer y penderfyniadau hynny. Felly, beth sydd wedi digwydd hyd yn hyn? Cynhalwyd ymgynghoriad cyhoeddus ar fersiwn ddrafft o Gynllun Morol Cenedlaethol Cymru rhwng mis Rhagfyr 2017 a mis Mawrth 2018. Derbynion ni dros 80 o ymatebion i'r ymgynghoriad. Felly, drwy gydol 2018 a dechrau 2019, buon ni'n ystyried yr atebion i'r ymgynghoriad ac yn gweithio gyda rhanddeiliaid ar brif bwyntiau'r ymgynghoriad. Cafodd y cynllun ei gwblhau, ei gyhoeddi a'i fabwysiadu ar y 12 o Dachwedd 2019. Am ei fod bellach wedi cael ei fabwysiadu, bydd angen gwneud penderfyniadau ynghylch awdurdodiad neu orfodi yn unol â'r cynllun. Yn ogystal, mae'n berthnasol ystyried y cynllun wrth wneud penderfyniadau eraill sy'n effeithio ar yr ardal forol. Felly y cynllun ei hun. Mae'r cyflwyniad i'r cynllun rhoi cefndir ac yn ddarparu'r cyd-destun ar gyfer cynllunio morol. Wedyn mae'r gweledigaeth ac amcanion y cynllun. Fel rhan o fonitro ac adrodd ar y cynllun, byddwn ni'n ystyried ein perfformiad mewn perthynas â'r rhain. Mae 25 polisi cyffredinol.
Mae rhain yn bolisiau ar faterion trosfwawol a thrawsbynciol fel cadwraeth natur, trefdadaeth, cymunedau arfordirol a thwf economaidd. Mae'r 17 polisi sy'n benodol i'r sectorau yn ymwneud â'r amrywiol fathau o weithgareddau sy'n cael eu cynnal ym Moraeth Cymru. Mae nhw'n naill ai'n bolisiau diogelu sy'n gofalu am ddatblygiadau mewn lleoliadau pwysig, neu bolisiau cefnogi'r sector sy'n annog datblygu'r sector. Mae'r polisiau cyffredinol a'r polisiau sector gyda'i gilydd yn cefnogi datblygiad cynaliadwy ym Moraeth Cymru yn unol â ddedd llesiant cenedlaethau'r dyfodol a deddfr amgylchedd Cymru. Dyma ddiwedd y cyflwyniad. Bydd cyflwyniadau pellach i ddilyn ar gynnwys y cynllun. Sut yw ddefnyddio? Beth yw ystyr y dyletswyddau adran 58 o dan ddeddf y môr a mynediad i'r arfordir a monitro ac adrodd? Ac yn olaf, mae'r sleid hon yn rhoi rhagor o adnoddau chi i'ch helpu i ddeall a rhoi'r cynllun ar waith yn ogystal â manylion cyswllt y tîm.